حبيب السلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati Tuan Pengurusi Surau Ar-Rahman ini, sahabat saya, EJK Masjid, tuan-tuan haji, bilal-bilal kita, ya, dan adik-adik sekalian, ya, alhamdulillah. Syukur kita banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka pada malam ini kita bertemu, ya, bertemu untuk sekian kali yang sudah lama terpisah, ya, terpisah. Jadi kebetulan dengan izin Allah jugalah hakikatnya saya dijemput oleh pengurusi untuk datang pada malam ini, ya. Pagi-pagi pukul 6 saya nampak mesej tentang jemputan. Waktu itu saya berada di airport KLIA 2. Airport KLIA 2. Saya baru balik daripada daurah di Terengganu. Jadi saya baca dan selepas itu naik flight ditutup, kan, tutup handphone sampai senakan dekat pukul 10 baru saya buka balik handphone untuk confirmkan. Itulah perjalanan hidup kita ni, tuan-tuan. Di dunia pun ada perjalanan, betapalah di akhirat, ya. Di dunia pun kita ada perjalanan, di akhirat pun kita ada perjalanan. Bahkan perjalanan di akhirat perjalanan yang begitu panjang dan begitu jauh sekali. Masya Allah, ya, jauh sangat. Dan inilah yang kita nak ceritakan, insya-Allah malam ni, dalam masa yang singkat ini, lebih kurang setengah jam ataupun 35 minit, kita akan ceritakan perjalanan kita ke akhirat. Bagaimana perjalanan itu? Apakah kita selamat ataupun tidak? Ya, sebab di akhirat hanya dua negara, yaitu negara syurga sebelah kanan dan negara neraka sebelah kiri. Tidak ada negara lain lagi. Kenapa kita sebutkan negara? Kerana sebenarnya nisbah negara itu pun tidak cukup, kerana besarnya syurga itu dan besarnya neraka itu. Masya Allah, ya. InsyaAllah jadi pada malam ni kita akan bersama jalan ke satu tempat. Yang jalan ini pasti berlaku, akan berlaku, tetap berlaku. Bukan cerita dongeng, bukan cerita rikaan, kata orang Indonesia, rikayasa, bukan. Bukan cerita penglipur lara, tapi cerita benar yang pasti berlaku, akan berlaku. Saya dan tuan-tuan akan tempuhinya bersama, ya, iaitu satu tempat yang dipanggil alam akhirat yang begitu panjang. Tuan-tuan sudah maklum, ya, tuan-tuan pernah dengar bahawa manusia ini berada di 5 alam. Itu biasa kita dengar, yaitu alam roh yang pertama. Saya, tuan-tuan, keluarga kita, semua daripada manusia zaman Nabi Adam sampai manusia yang paling akhir sekali kita pun tidak tahu siapa, berada di alam roh ketika itu. Allah bertanya kepada seluruh roh-roh, alastu bi rabbikum, kata Allah, apakah aku ini Tuhan kamu? Semua roh berkata, bala, benar, bahkan bala syahidna, sesungguhnya engkau adalah Tuhan kami. Alam roh.
Pendek cerita, alam roh ni panjang cerita, kita pendekkan. Kita terus, Allah turunkan ke satu alam lagi, mengikut giliran masing-masing. Orang yang pertama daripada Nabi Adam, syurga terus turun beranak pinak, sampailah pada kita ni. Allah turunkan satu-satu ke dalam rahim ibu kita masing-masing. Dan itulah namanya alam rahim. Tuan-tuan, siapakah yang ingat ketika dia berada di alam roh? Tidak ada yang ingat. Saya sendiri pun tak ingat. Kita semua tak ingat. Apakah yang berada di alam roh? Kerana ingatan kita sudah Allah cabut. Begitu juga saya dan tuan-tuan tidak ingat apa yang berlaku di alam rahim ibu. Tak ingat. Apa yang kita buat? Kita tak ingat. Cuma kita nampak ya kehebatan kecanggihan teknologi sekarang ni. Doktor-doktor dapat ambil gambaran orang berada di alam rahim ibu itu. Itulah kita nampak, tapi bukan kita, orang lain. Dan orang yang lahir itu pun tanya dia, bila dia besar-besar ingatkah? Tak tahu. Masya Allah. Kemudian kita berpindah ke alam dunia. Ini kita sekarang ni. Kita sekarang, saya dan tuan-tuan masih berada di alam dunia. Ya, alam yang ketiga ini. Alam dunia ini, kita ada yang sampai 50 tahun, ada yang 55 tahun, ada yang 60 tahun, ada yang 70 tahun, ada yang masih belasan tahun berada di atas muka bumi ini. Kita berterima kasih kepada Allah SWT kerana Allah takdirkan kita hidup sebagai orang yang beriman. Beriman kepada Allah dan Rasul, memasuki agama yang benar, percaya kepada Tuhan yang benar. Syukur, Alhamdulillah. Banyak-banyak kita bersyukur, berterima kasih. Ya, sebab itu kita disunatkan sujud syukur pada Allah SWT, tanda kita berterima kasih. Andai kata kita ditakdirkan oleh Allah bukan berada sebagai orang yang beriman, apa akan jadi? Na'udzubillah min zalik. Ya, syukur. Dalam banyak-banyak umat di atas muka bumi ini, dalam banyak-banyak manusia di atas muka bumi zaman ini, Allah takdirkan kita beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur, banyak-banyak bersyukur kepada Allah. Ya, sebab itu kalau kita bersyukur kepada Allah, Allah akan tambah lagi nikmatnya. Tapi kalau kita kufur, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid, kata Allah. Jika kamu kufur, azab Allah sangat dahsyat. Tuan-tuan, setelah itu pendek cerita lagi, ya, sebab kita nak cerita alam akhirat. Kita ringkaskan alam dunia ini. Pintu untuk masuk ke alam akhirat setiap kita pasti tempuh. Tidak ada pintu lain untuk masuk ke alam akhirat melainkan kita akan masuk ke alam barzah ataupun pintu kematian. Ada tak orang tak mati terus masuk akhirat? Semua pasti mati. Kullu nafsin zaikatul maut, kata Allah. Setiap yang bernyawa itu pasti akan mati. Qul innal mautal ladzi tafiru fa innahu mulaqikum. Mati yang kamu ingin lari daripadanya itu, mati itu pasti menemui kamu. Pasti. Walaupun kamu berada di dinding-dinding yang kokoh, pasti sampai ya ajal maut tetap datang. Beradalah, buatlah binaan yang tebal 10 inci, dibuat daripada besi tembaga. Dinding atas bawah tebalnya 10 inci. Pasti kalau sampai ajal, tidak lambat walaupun sesaat, tidak cepat walaupun sesaat. Itu janji Allah, tuan-tuan. Dan saya dan tuan-tuan semua tak tahu bagaimana keadaan alam barzah itu. Kita tak tahu. Kita cuma mendengar cerita-cerita daripada hadis Nabi Muhammad SAW dan dihuraikan pula oleh para alim ulama tentang keadaan alam barzah yang saya dan tuan-tuan pasti menempuhnya. Masya Allah. Ya, saya dan tuan-tuan semua, saya yakin tak pernah nampak wajah malaikatul maut. Tak pernah. Siapa yang terpandang wajah malaikatul maut, pasti dia sudah meninggal dunia. Itu yang kita bimbang, tuan-tuan. Kita akan melihat satu masa nanti, bila sampai masanya, saat ketikanya, sampai ajal kita, maka Allah akan datangkan malaikatul maut, malaikat Israel, untuk mencabut nyawa kita, tuan-tuan.
semada kita bersedia ke, tak bersedia ke, kita tengah makan ke, kita tengah mandi ke, bahkan tengah tidur pun. Banyak orang meninggal dunia tengah tidur akhir-akhir ini. Yang dikatakan oleh para alim ulama berdasarkan hadis Nabi, di akhir zaman ini banyak kematian mengejut, mautul faja'ah, kematian mengejut. Tiba-tiba mati. Semalam dia berbincang-bincang dengan ahli keluarganya, dengan rakan-rakannya, dengan jiran-jirannya, itu ini merancang kehidupan. Besok pagi sudah meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Siang hari pula dia sibuk dengan dunia, urusan kerja, ya, urusan itu, urusan ini. Ada yang pergi sukan, ada yang berjogging, ada yang pergi restoran makan dan sebagainya. Malam harinya pula dia sudah meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mati, tuan-tuan. Dan inilah yang kita bimbangkan, saya bimbangkan, dan pasti kita semua bimbangkan. Kerana untuk menuju ke alam akhirat, ya, alam yang kekal abadi, pintunya kematian. Alam akhirat, alam kekal abadi. Alam dunia, alam fana. Ya, alam dunia ini alam fana. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidaklah kehidupan dunia ini melainkan tipu daya semata-mata. Tidak ada kebaikan, tidak ada apa-apa pun. Nampak pada zahirnya indah dunia ini, ya, nampak, tetapi hakikatnya tidak. Dibandingkan dengan kehidupan akhirat, andai kata besok kita semua insya-Allah amin masuk syurga, dunia ini terlalu kecil, tak dipandang langsung. Kerana akhirat yang begitu indah. Andai kata saya dan tuan-tuan insya-Allah amin masuk surga, tuan-tuan, masya Allah, pasirnya terbuat daripada emas. Pasir. Dunia ini orang mati-mati berebut emas, bergaduh berebut emas, berbunuh-bunuhan berebut emas, suami bunuh istri, istri tinggalkan suami. Berlaku tidak? Berlaku. Banyak berlaku. Ya, cemburu, hasad, dengki kerana dunia, emas itu, kerana harta benda itu. Tapi di akhirat dia ibarat sebagai debu-debu jalanan sahaja. Di surga kelak, masya Allah. Orang yang masuk surga besok nikmat luar biasa, gembira selama-lamanya, bersukaria selama-lamanya, bahagia selama-lamanya, nikmat selama-lamanya. Tidak ada perasaan benci membenci, tidak ada benci di antara kita waktu itu. Ya, gembira. Suami orang soleh, andai kata dia mati soleh, masuk syurga, sekurang-kurangnya dia dapat istri di kalangan bidadari 2 orang, kata ulama, 2 orang yang cantik jelita, yang tidak berbau. Dunia ini, tuan-tuan, ampun maaf, ya, minta maaf lah, berbau bidadari dunia ini. Ya, atas bau, bau-bau, ketiak bau, semua bau. Tapi itulah orang yang bermati-matian, bergaduh. Contoh, tunang aku dirampas, ustaz, tunang aku dirampas, aku tidak puas hati. Sebab itu orang-orang, ya, soleh, orang-orang kekasih Allah, mereka tidak pandang dunia, mereka pandang akhirat. Kerana ilmu. 2, kerana ilmu dan kerana iman. Sebab itu malam ini dan malam-malam yang seterusnya, jika ada tazkirah-tazkirah agama, hadir untuk kita tambahkan ilmu. Bila kita cinta Allah dan Rasul, cinta kehidupan akhirat, dunia ini hanya sebagai, kata orang, batu loncatan sahaja untuk ke akhirat. Jangan pula tinggalkan dunia, jangan silap faham, jangan pula terus masuk ke hutan. Semalam ustaz ceramah dunia ini tidak ada apa-apa, kalau begitu aku masuk ke hutan lah. Jangan, salah. Salah. Kerana Nabi Muhammad pun bermasyarakat, Nabi kita. Nabi Muhammad pun membina bandar Madinah, tapi digunakan bandar Madinah, keindahan dunia, harta dunia untuk akhirat, sebagai, ya, wasilah untuk ke akhirat, asbab untuk ke akhirat. Orang yang kaya, banyak harta, banyak duit, disedekahkannya
diinfakkannya untuk akhirat, besar pahalanya. Orang miskin pula kalau dia redha dengan kemiskinan, tidak dia mencuri, dia pun Allah sayang. Tapi hakikatnya kiranya seorang yang miskin, hina, papa, miskin, fakir, orang miskin, tapi dia tidak redha dengan kemiskinannya, dia tidak beriman kepada Allah, ataupun dia beriman tapi dia tidak paham tentang agama ini, akhirnya kerana kemiskinan dia pergi mencuri. Sebab dia tidak paham tentang agama Islam dan dia tidak redha dengan Allah. Sedangkan Nabi pernah berdoa, Nabi kita Nabi Muhammad pernah berdoa, ya Allah, masukkanlah aku ke dalam syurga bersama orang-orang miskin. Bahkan dalam satu hadis yang lain, Nabi kata kebanyakan ahli syurga itu adalah orang-orang miskin. Kebanyakannya. Miskin apa? Bukan orang miskin yang tak beriman, miskin yang beriman. Kalau dia miskin tapi tak beriman, mencuri ke sana kemari, merompak sana kemari, tidak ada guna. Miskin tapi beriman. Seperti siapa? Contohi sahabat Nabi, ya, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namanya Abu Hurairah. Abu Hurairah ini adalah sahabat Nabi yang miskin. Miskin papa lagi. Dia tinggal di mana? Dia tinggal di masjid. Zaman itu, Masjid Nabi di Madinah. Di zaman Nabi itu miskin. Diceritakan dalam satu riwayat, ketika itu dia sangat lapar. Abu Hurairah sangat lapar. Oleh kerana dia sangat lapar, dia tak meminta-minta, ya, minta macam kita nampak kan, kadang-kadang kita makan di mana-mana lah, ada orang datang kan meminta, dia tak begitu, dia tak. Tapi oleh kerana nahan sangat lapar tu, sampai dia di satu riwayat mengatakan dia berguling-guling di antara masjid ini, dari mimbar ke pintu masjid, berguling-guling menahan kelaparan. Masya Allah, Abu Hurairah. Tapi dia adalah di antara sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, dan di antara sahabat yang dijamin syurga. Masya Allah, tuan-tuan. Jadi pendek cerita, kembali kepada alam barzah tadi. Rupanya alam barzah ini, tuan-tuan, di alam barzah pun ada nikmat. Orang yang mati baik di alam barzah, ya, orang yang mati soleh di alam barzah, orang yang mati pengakhiran hidupnya mati husnul khatimah, maka Allah akan beri dia nikmat, ya, nikmat seperti nikmat syurga walaupun belum masuk syurga. Ya, Allah akan bagi dia nikmat seperti nikmat dalam syurga tapi belum syurga lagi. Ya, belum syurga lagi. Allah buka nikmat itu. Beruntunglah orang di dunia dahulu beramal saleh, rajin ke masjid, ya, selalu berjemaah di masjid, berbuat baik. Kalau anak-anak taat kepada ibu dan ayah, ya, kalau suami jadi suami yang saleh, kalau istri jadi istri yang salihah. Baik kehidupannya, walaupun pernah juga melakukan dosa-dosa, itu biasa. Selagi bukan nabi, saya dan tuan-tuan tidak lepas daripada dosa. Cuma di antara besar atau sikit saja. Nabi saja yang maksum, yang tidak berdosa. Tapi mudah-mudahan dosa yang kecil itu Allah ampunkan. Amin, insya-Allah. Kita berdoa kan, selepas solat berdoa minta ampun kepada Allah. Moga-moga besok kita mati dalam keadaan mati yang baik. Maka Allah akan berada dalam barzah, dibagi kenikmatan-kenikmatan di alam barzah. Ya, wangi-wangian surga di alam barzah. Masya Allah. Bahkan kata para alim ulama, berdasarkan hadis Nabi Muhammad SAW, penghuni alam barzah itu dapat bertemu dengan penghuni-penghuni yang lain yang mati dalam keadaan baik. Kalau andai kata ayahnya telah meninggal dunia, ayahnya orang saleh, dan dia pun orang saleh meninggal dunia, maka dia akan bertemu dengan ayahnya besok di alam barzah. Ini disebutkan dalam satu riwayat yang sahih. Andai kata kita tak pernah nampak ulama contoh kita mati saleh, amin insya-Allah. Kalau boleh setiap kita ni mati orang sebagai orang saleh, kita akan berjumpa dengan roh-roh para ulama seperti Imam Al-Ghazali, Imam Syafi'i. Bahkan kalau direzekikan jumpa dengan roh para nabi, tak mahukah kita? Masya Allah, jumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di alam barzah, yang selama ini kita berselawat ke atasnya, tak pernah melihat wajahnya. Di alam barzah kita nampak. Cuma yang sayangnya tuan-tuan,
di alam barzah sudah tidak ada namanya ibadah. Tidak ada lagi zikir-zikir, sembahyang 5 waktu, tidak ada. Karena mati saja kita tertutup amalan. Tidak diperintahkan kita mengerjakan segala ibadah dalam alam barzah, tidak ada perintah. Kita cuma menunggu masa saja. Sampai bila? Menunggu masa sampai hari kiamat dan sampai tiupan sangkakala yang kedua. Sangkakala yang pertama ditiup oleh malaikat Israfil akan menghancurkan seluruh alam. Hancur seluruh alam, mati semua makhluk. Dan tiupan sangkakala yang kedua, pendek cerita, menghidupkan semua makhluk di padang mahsyar yang begitu luas, padang mahsyar yang begitu hebat. Padang mahsyar bukan setakat manusia, tuan-tuan, yang berada di atas padang mahsyar, tapi di kalangan seluruh makhluk yang Allah ciptakan, bukan setakat manusia. Sekarang ini kalau kita tengok statistik, ya, berapakah jumlah manusia di zaman kita ini, 2023 ini. Jumlah seluruh manusia di zaman kita ini 8 bilion. 8 bilion. Kalau kita campurkan umat daripada Nabi Adam AS hingga umat yang paling akhir sekali nanti kiamat, wallahualam siapakah umat itu? Berjuta-juta bilion. Termasuklah juga yang berada di padang mahsyar di kalangan binatang-binatang, hewan-hewan, ya, yang bernyawa, semua berada di padang mahsyar. Sebab itu kata para alim ulama, ketika kita berada di dunia ini, janganlah kita suka menyiksa binatang, ya, memukul kucing dan sebagainya, kerana di akhirat besok akan dituntut. Kucing itu akan melapor kepada Allah, ya Allah, inilah hambamu yang ketika di dunia suka memukul aku, menendang aku. Dahsyat, tuan-tuan. Semua binatang menuntut. Walaupun haiwan-haiwan itu tidak dihisap, di akhirat mereka tidak dihisap, tidak ditimbang amalan, kerana mereka tidak ada amal ibadah. Mereka tak dikurniakan akal fikiran. Yang dikurniakan akal fikiran ini hanya manusia dan siapa? Jin yang akan dihisap, manusia dan jin. Haiwan-haiwan tidak dihisap, cuma Allah datangkan untuk menuntut apa yang telah ataupun pernah kita lakukan kepada haiwan-haiwan itu. Kita pernah seksa dia, kita pernah pukul dia, bukan setakat kucing lah, haiwan-haiwan yang lain lah yang tak bersalah. Duduk-duduk anjing itu diam-diam, duduk-duduk diam-diam, diluntarkan batu, Masya Allah. Kan itu salah namanya. Dia tak ganggu kita, dia tak gigit kita pun, dia diam-diam. Dia akan tuntut besok di akhirat, ya Allah, inilah hambamu ketika aku hidup di dunia, dia limpar aku dengan batu hingga aku berdarah. Dan selepas itu semua haiwan-haiwan, binatang-binatang ini akan Allah matikan seperti tanah, menjadi tanah. Semua binatang, bayangkanlah tuan-tuan, kita ambillah seekor lembu, bukan seekor, kita ambil lembu lah, lembu daripada zaman Nabi Adam AS hingga lembu sampai hari kiamat, berapa jumlah itu berada di padang mahsyar. Begitu juga hewan-hewan yang lain, begitu juga gajah, harimau, singa, zirafah, ular kubra, semut, cicak, semua berada di padang mahsyar. Dahsyat, tuan-tuan. Hatta jin, syaitan dan iblis pun ada di padang mahsyar, dan ketika itu Allah perlihatkan wajah dan kita dapat memandang, tidak ada hijab. Nampak kita wajah sebenar syaitan, nampak kita wajah sebenar iblis, bahkan kita nampak wajah sebenar malaikat. Malaikat pun ada di padang mahsyar, berbaris-baris, bersab-sab. Mereka sibuk dengan menyusun, ya, menyusun manusia ini, kedudukan manusia. Sebab apa? Sebab iman kita, tuan-tuan, tak sama. Bila kita mati besok, iman tak sama. Ada yang iman tinggi, ada yang iman rendah. Bahkan dalam kitab Imam Al-Ghazali pernah sebut dalam kitab Kushfu Ulum Akhirah, manusia itu di padang mahsyar akan dibariskan sebanyak 120 barisan. Seluruh manusia, entah berapa juta bilion itu, akan dibariskan oleh Allah di satu padang yang luas, yaitu padang mahsyar, sebanyak 120 barisan. Hingga kan kata para alim ulama berdasarkan hadis, hingga kan kerana terlalu ramai manusia berada di padang mahsyar,
tak boleh melangkah walaupun setapak. Sempit tuan-tuan, tak boleh melangkah. Kata para alim ulama, kalau dinisbahkan ataupun untuk mudah faham, seperti rokok dalam kotak rokok. Tuan-tuan yang biasa merokok, nampak tak rokok bersusun macam mana? Padat, sempit. Begitulah keadaan manusia di padang mahsyar. Dalam keadaan begitu tuan-tuan, berapa lamakah manusia di padang mahsyar? Dalam satu riwayat hadis yang sahih, manusia berada di padang mahsyar selama 50.000 tahun dalam keadaan berdiri saja tuan-tuan. 50.000 tahun, ukuran akhirat ka'alfi sanatun mimma ta'uddun. Satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia ini. Ukurannya 50.000 tahun dalam keadaan tunduk, takut pada Allah, tak bercakap langsung, tak bersimbang langsung. Bahkan manusia bertelanjang bugil, tidak ada pakaian. Ya, laki-laki telanjang, perempuan pun telanjang. Tapi jangan anggap macam di dunia. Kalau di dunia, kalau nampak orang telanjang, bagaimana perasaan kita? Ada perempuan telanjang, mesti hati kita bercakap, besarnya. Itu dunia. Di akhirat tuan-tuan, tak sempat kita lihat orang punya seperti mana orang lain tak sempat tengok kita punya, kerana takut dengan Allah. Di hati hari itu, di hati kita ketika itu, surga ke neraka, surga ke neraka. Kemudian kita terpikir amal ibadah, terpikir dosa kita yang banyak. Hatta di akhirat kita nampak pahala kita nampak dosa kita. Kita tidak tahu macam mana, kita wallahu alam bagaimanakah bentuk pahala di akhirat, tapi kita nampak ada yang pahalanya bergunung-gunung, ada yang dosanya bergunung-gunung. Masya Allah, hanya rahmat Allah, kasih sayang Allah dan syafaat baginda Nabi Muhammad SAW sahaja yang dapat membantu kita besok di akhirat, di padang mahsyar. Sebab itu rajin-rajinlah kita berselawat pada Rasulullah, kita pohon syafaat Nabi. Kerana kata Nabi, orang yang paling dekat denganku besok di akhirat adalah orang yang paling banyak berselawat kepadaku. Jadi mulai malam ini kita dengar ceramah ini, mudah-mudahan mulai malam ini banyakkan selawat. Kalau boleh paksakan diri sehari 1000 kali. Paksakan diri sehari 1000 kali. Kalau kita melazimi selawat membaca sehari 1000 kali, lama-lama kita akan jadi biasa, tak berat, jadi mudah. Tapi kalau 100 pun payah, jangankan 1000, 100 pun menangis. Tapi tak apalah, yang penting ada selawat. Jangan langsung tak berselawat. Nabi tak kenal umatnya besok di akhirat. Nabi tak kenal yang tak berselawat ni. Nabi tak kenal. Walaupun dia kata, ya Muhammad, anak umatmu, Nabi kita siapa tu? Nabi tak kenal. Nabi kenal umatnya di akhirat 2 sebab saja. Yang pertama, yang paling banyak berselawat ataupun berselawat. Yang kedua, kesan-kesan wuduk yang kita wuduk hari-hari ini. Kerana Nabi gembira melihat umatnya wajahnya bercahaya-cahaya, tempat bekas-bekas wuduk tu bercahaya-cahaya besok di mahsyar. Subhanallah. Perkara ini pasti berlaku, akan berlaku, tetap berlaku. Tapi syukur kepada Allah kerana kita belum mati. Kita belum mati tuan-tuan. Masih sempat lagi kita beramal ibadah. Masih sempat. Banyakkan amal ibadah. Banyakkan. Ya, belum kita mati lagi. Jadi sebab itu ketika di dunia ini didatangkan para rasul untuk memimpin umat manusia. Tapi Nabi Muhammad adalah rasul terakhir. Sudah tidak ada lagi nabi selepas Nabi Muhammad. Maka Allah hantar para alim ulama yang amilin. Ulama yang amilin, yang beramal dengan ilmunya. Kerana ada juga ulama yang dikatakan ulama faham agama, hebat pasal agama, tapi tidak mengamalkan ilmunya. Ini tak boleh diikut. Dipanggil ulama su namanya. Ya, ulama su, ulama yang tidak beramal dengan ilmunya. Pun bahaya di akhir zaman ini, tuan-tuan. Jadi pendek cerita, setelah kita besok dimatikan oleh Allah, dimasukkan dalam alam barzah. Jika dia orang soleh, maka dia akan dapat nikmat. Jika dia orang yang derhaka kepada Allah, maka dia akan dapat azab. Sebelum azab yang lebih dahsyat di neraka, di alam barzah pun dia sudah menerima azab. Subhanallah. Azab demi azab, azab demi azab. Disebutkan dalam hadis yang sahih,
Nabi pernah dibawa oleh malaikat dalam mimpi Nabi. Mimpi Nabi adalah mimpi yang benar. Malaikat bawa, Nabi terkejut dan Nabi menangis melihat keadaan manusia yang disiksa di alam barzakh. Ada yang berenang-berenang dalam nanah dan darah, kemudian dia ke tepi tebing, belum sampai ke tepi tebing, ya, malaikat luntarkan kepalanya dengan batu yang besar hingga pecah berderai. Kepalanya hancur, tumbuh balik, dan begitulah seterusnya. Masya Allah. Ada yang potong lidahnya, ada yang ambil pisau sabit seperti sabit, dikoyak mukanya ni sampai ke sini, menahan sambil betiak menjerit, lepas tu sembuh baik. Begitulah berterusan sampai masa yang ditentukan oleh Allah, yaitu sampainya hari kiamat. Belum lagi masuk ke dalam negara neraka, ya, dalam alam barzakh pun sudah disiksa tuan-tuan. Masya Allah. Sebab itu kita disunatkan sebagai orang Islam dan mengikut pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, disunatkan kita membaca doa untuk arwah. Tujuan itu itulah, Allahumma ghfiril muslimin wal muslimat, ya Allah ampunkanlah orang Islam dan Islam laki-laki dan Islam perempuan, ampunkanlah mereka. Begitu. Sebab orang yang melazimi mendoakan kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat ketika dia hidup, besok dia mati pun didoakan juga. Beruntunglah kita tuan-tuan. Saya nak bawa cerita lah, ya. Sebelum kita masuk ke satu tempat perjalanan tu, ada satu cerita, yaitu seorang soleh. Orang soleh ni setiap pagi dia akan berjalan sebelum subuh. Dia akan pergi solat subuh di masjid berjemaah. Orang soleh ini, tapi dia datang awal. Dia bukan datang selepas azan, tidak, dia datang awal. Ketika dia menuju ke arah masjid, ya, di antara masjid dengan rumahnya, di tengah-tengah tu ada tanah perkuburan. Maka dia akan singgah di tanah perkuburan untuk membacakan Yasin, menghadiahkan pada arwah di situ. Ditakdirkan Allah dia tertidur di atas kubur. Bila dia tertidur, dia bermimpi. Dia nampak ramai orang tengah mengutip sesuatu di atas kubur itu. Dia mimpi mengutip seperti mengutip cahaya-cahaya, sambil membawa bakul, ambil cahaya masuk. Tapi ada seorang laki-laki hamba Allah, dia tak buat begitu. Dia tak ikut orang lain mengutip cahaya itu, tidak. Dia duduk dalam kuburnya, dalam keadaan kuburnya bercahaya, gemerlapan, bercahaya. Jadi dia pun bertanyalah dengan hamba Allah itu, wahai hamba Allah, kenapa engkau tidak ikut mengutip seperti mana orang-orang yang lain? Dia kata, alhamdulillah, syukur kepada Allah, segala puja bagi Allah. Aku tidak perlu buat demikian, kerana hari-hari anakku menghadiahkan aku pahala yang besar, menyebabkan kuburku bercahaya. Adapun dia kata orang-orang itu tidak ada yang doakan mereka, anak mereka tak doakan mereka, keluarga mereka tak doakan mereka, tapi yang mereka kutip itu adalah doa-doa orang yang berdoa untuk kaum muslimin dan muslimat. Doa kutip, masuk dalam bakul, bawa ke alam kubur, bercahaya kubur diorang. Pendek cerita, selang berapa tahun kemudian, seperti biasalah orang saleh ini datang ke rumah, ke masjid, dia akan baca Quran di atas kubur. Tiba-tiba dia terlelap lagi. Berapa tahun kemudian, dia heran, hamba Allah yang dulu kuburnya bercahaya, kan, tak bercahaya sudah. Dan dia pun sama-sama ikut mengutip seperti mana orang-orang yang lain. Jadi dia pun bertanya, wahai saudara hamba Allah, kenapa engkau berbuat demikian? Dia kata, dulu anakku selalu hadiahkan aku pahala, tapi sekarang tidak. Di antara itu, saya terlupa cerita, sebelum dia bermimpi yang kali kedua, maka yang hamba Allah itu pun ceritakan tentang anaknya itu. Maka diceritakan anaknya begini, kerja begini, namanya sekian. Maka besok paginya orang soleh ini pun datanglah ke pasar. Rupanya anaknya itu kerja di pasar, ya, menjual di pasar. Jadi dia pun tengoklah seperti mana alamat mimpi itu. Ada kata, inilah anak beliau ini. Dia pun tanya, apakah kamu kenal dengan si Fulan bin si Fulan? Ya, kenal, itu ayahku. Tapi sebelum dia bertanya, dia lihat anaknya itu mulutnya kumat kamit, tak berhenti. Dia katakan, apa yang kamu baca? Dia kata, setiap hari saya membaca Al-Quran sehingga khatam. Saya hadiahkan kepada arwah ayah saya. Setiap hari dia baca Quran sampai khatam.
Kemudian pahala itu dihadiahkan kepada arwah ayahnya. Ya, kemudian setelah yang hamba Allah orang salih bermimpi kali kedua, kan diceritakan, dia kata anaknya sudah tidak mengirim. Rupa-rupanya bila dia pergi ke tempat itu, anaknya pun sudah meninggal dunia. Bila meninggal dunia, tidak ada lagi yang mengirimkan pahala untuk ayahnya. Dan kisah ini diceritakan dalam Tazkiratul Aulia, kisah-kisah para wali, mengisahkan tentang mimpi-mimpi mereka. Ya, jadi pendek cerita, artinya di alam barzakh ada kehidupan, tuan-tuan. Bukanlah setengah orang mengatakan masuk alam barzakh kita diam kaku, kubur 7 kaki dalam, lebar 3 kaki, kan? Disitulah kita duduk sampai menjadi tulang. Tidak, itu pandangan orang-orang yang bukan beriman kepada Allah. Pandangan orang-orang bukan beriman kepada Allah. Dimasukkan kita satu alam yang lebih besar daripada alam dunia ini, yaitu alam barzakh. Bagaimana? Wallahu alam. Besok kalau kita mati besok, kita akan berjumpa, ya, alam itu. Tetap kita akan berjumpa. Siapa yang dengar cerita malam ni, bila dia meninggal besok, oh ini yang saya pernah dengar dalam satu tazkirah itu. Rupanya alam barzakh ini luas. Rupanya alam barzakh ini sekian-sekian. Ya, setelah itu tuan-tuan berlakunya kiamat, pendek cerita, terus kita masuk ke perjalanan. Alhamdulillah, kita sambung sikit lagi, ya, sikit lagi insya-Allah tentang perjalanan kita habiskan mungkin dalam 5 atau 10 minit lagi lah, ya tuan-tuan. Okey, pendek cerita, kita terus masuk ke alam akhirat. Alam akhirat sebenarnya panjang. Tadi kita cerita sedikit tentang keadaan kita di mahsyar, ya, hinggakan pendek cerita hinggakan manusia bermundung-mundung mencari para nabi untuk dipercepatkan hisab kerana tidak tahan berdiri lama. Kerana lamanya manusia berdiri pada mahsyar, kelaparan yang menggila, tidak makan, tidak minum hingga tekak-tekak ini berlubang, perut-perut berlubang kerana lapar sangat, ya, lapar sangat. Kecuali beberapa golongan yang Allah bagi perlindungan dikala tidak ada perlindungan, melainkan perlindungan Allah. Itu lain cerita, lain tajuk, nanti kita bawa, akan datanglah. Cuma nak ceritakan begini, mereka berbundung-bundung jumpa Nabi Adam AS, sebab Nabi Adam, bapa kita, keturunan kita, Nabi yang paling tinggi. Paling tinggi, tingginya 60 hasta, bersamaan dengan 30 kaki, 30 meter, bukan kaki, 30 meter ke 30 kaki, lebih kurang lah, 60 hasta, tinggi. Lebarnya 10 hasta, besar. Jadi nampaklah di mahsyar itu, nampak tinggi. Berbundung-bundung orang jumpa Nabi Adam. Ya bapa kami Adam, tolong doakan pada Allah, percepatkan hisab, kami tak tahan ini. Apa Nabi Adam jawab? Nafsi, nafsi, diriku, diriku. Aku takut pada Allah. Aku tak berani berdoa kepada Allah, kata Adam, kerana akulah menyebabkan kita semua tercempak ke bumi ini, kerana aku memakan buah larangan yang Allah larang makan dalam syurga. Pendek cerita, berjalan lagi lah manusia berbondong-bondong lebih kurang 1000 tahun lagi berjumpa dengan Nabi yang ulul azmi ini. Nabi ulul azmi ada 5 kan? Tetapi untuk pengetahuan tuan-tuan sekalian, yang berjalan itu bukan orang biasa. Yang berjalan berjumpa dengan para Nabi itu adalah di kalangan orang-orang salih juga, para alim ulama ul aminin, kerana orang-orang derhaka kepada Allah tak mampu melangkah. Orang-orang kafir tak mampu. Orang kafir yang tidak beriman kepada Allah, mereka di mahsyar, kepala mereka di bawah, kaki mereka di atas. Hingga kan sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana mereka berjalan? Kata Rasulullah, siapakah yang memberi mereka jalan? Maka Allah, maksudnya Allah lah yang juga menjalankan mereka. Terhantak-hantak kepala mereka di mahsyar. Masya Allah, yang tidak beriman kepada Allah. Orang yang derhaka kepada Allah pula bermacam-macam fi'il. Ada yang perutnya besar, di dalamnya penuh dengan nanah, penuh dengan ulat, penuh dengan apapun dalam perutnya. Panjang perutnya dipijak-pijak oleh jutaan bilion orang di mahsyar, orang yang melakukan dosa. Begitu juga ada yang lidahnya panjang, bibirnya besar. Lidahnya panjang, bibirnya besar, bernanah, berdarah, tak mampu nak berjalan. Yang berjalan itu di kalangan orang-orang saleh, berjumpa dengan para nabi. Kemudian jumpalah dengan Nabi Nuh alaihissalam. Ya Nuh, tolonglah kepada Allah. Sama juga jawapan Nabi Nuh. Nafsi, nafsi, diriku, diriku.
tak mampu, malu aku dengan Allah, kata Nabi Nuh. Malu kerana aku mendoakan umatku, aku memohon pada Allah supaya dihancurkan umatku yang derhaka. Akhirnya Allah turunkan banjir yang besar, tertutup muka bumi ini dengan banjir yang besar selama 100 hari lebih. Itu barulah air itu surut perlahan-lahan. Malu aku dengan Allah, kata Nabi Nuh. Kemudian bertemulah pula dengan Nabi apa? Nabi Ibrahim alaihissalam, Khalilullah. Sama juga jawapan Nabi Ibrahim, pendek cerita, aku takut kepada Allah kerana aku pernah berbohong sekali. Nabi Ibrahim, tuan-tuan, takut pada Allah berbohong sekali sahaja. Ketika bila, sedangkan bohong itu sebenarnya dalam hukum fiqah dibenarkan, yaitu ketika Namrud dan geng-gengnya berpesta, bersukaria, ya, beramai-ramai. Nabi Ibrahim tak ikut, dipanggil, wahai Ibrahim, jom berpesta kita bersukaria. Alasannya aku sakit, alasan Nabi Ibrahim. Padahal Nabi Ibrahim ada satu idea, yaitu dia datang ke tempat Tuhan-Tuhan Namrud yang dibuat daripada apa? Batu-batu itu. Banyaklah Tuhan-Tuhan itu, dan ada satu Tuhan dirang yang paling besar sekali. Maka Nabi Ibrahim ambil kapak, potong semua kepala-kepala Tuhan dirang itu. Tinggal satu Tuhan diorang yang besar itu yang tak terpotong kepala, dan kapak itu disangkutkan di leher. Setelah selesai pesta, Namrud dan geng-gengnya terkejut. Kenapa Tuhan kita begini? Salah satu rakyatnya, wahai tuanku Namrud, ini kerja Ibrahim lah ini, dia kata. Sebab dia sahaja yang tidak ikut pergi berpesta. Panggil dia sini. Pandai-pandai pula dia potong kepala Tuhan kita, ya, katanya begitu. Panggilan Ibrahim, ya Ibrahim, kenapa engkau potong kepala Tuhan-Tuhan kami? Kata Ibrahim, aku tak tahu. Kenapa kau tak tahu? Kau tanyalah dengan Tuhan engkau tu. Yang paling besar tu kan ada kapak di lehernya, tanya dia. Kata Namrud, kau bodoh ke Ibrahim? Tuhan kami mana pandai bercakap. Oh, sudah tahu Tuhan kamu tak pandai bercakap, kenapa kamu sembah? Kena balik. Kau melawannya, habis. Itulah ceritanya, pendek cerita. Panjang cerita kita pendekkan. Nabi Ibrahim pun teruslah dibakar hidup-hidup. Masya Allah. Tapi kuasa Allah, api tidak dapat membakar Nabi Ibrahim. Bahkan Nabi Ibrahim menjadi sejuk. Baldan wasalama, kata Allah, wahai api, sejuklah engkau dan selamatkanlah Nabi Ibrahim. Bahkan Nabi Ibrahim dalam api itu kesejukan, sehingga kan kata para alim ulama, keluar seperti asap dari mulut Nabi Ibrahim. Tuan-tuan yang biasa tengok World Cup kan, tempat yang sejuk, biasa kan main bola tu keluar asap, macam gitulah kata para alim ulama mengikut tafsiran mereka. Sejuk Nabi Ibrahim, bukan sehari tuan-tuan, lama Nabi Ibrahim dibakar, lama. Bila saja api dah selesai, terkejut Namrud melihat keadaan Nabi Ibrahim. Itu pun kata Nabi Ibrahim, nafsi, nafsi, aku telah berbohong. Padahal bohong itu bohong yang dibenarkan dalam ilmu fiqh. Untuk apa? Untuk tujuan kebaikan. Akhirnya berjumpa dengan Nabi apa? Nabi Musa alaihissalam pun sama juga, kata Nabi Musa, nafsi, nafsi, aku tak mampu, aku malu dengan Allah kerana aku pernah tampar orang sekaligus mati. Nabi Musa ni dia antara Nabi yang kuat, tuan-tuan. Dia tampar mati. Padahal dalam tampar itu tidak sengaja, tapi dia kuat, jadi rasa bersalah. Cuba bayangkan tuan-tuan, dosa kita dengan dosa para Nabi, salah kita dengan salah Nabi. Tidak berdosa, ingat, Nabi maksum, Nabi tidak berdosa. Itu cuma kealpaan, kesilapan. Cuma kita umat biasa, kita berdosa. Bayangkan dosa kita berapa? 1, 2, 100, 1000. Masya Allah, tak terkata tuan-tuan, dosa zahir dan batin. Kemudian jumpa Nabi Isa alaihissalam, sama juga nafsi-nafsi. Dan terakhir pendek cerita, jumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barulah kata Nabi, akulah yang akan mendoakan kamu kepada Allah. Tengok, untungnya kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Nabi yang pertama sekali masuk syurga Nabi Muhammad. Umat yang pertama sekali masuk syurga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan umat yang paling ramai besok di padang mahsyar adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan pendek cerita, setelah selesai dihisap, ini semua pendek cerita ni. Sebab kalau terpanjang cerita mungkin sampai 12 malam tak pulang-pulang kita ni, bahaya ni. Saya pun penat dan tuan-tuan penat.
pendek cerita saja. Nanti kita akan datang, kalau ada rezeki dijemput lagi, kita akan masuk khusus satu tajuk, satu bab, ya. Kemudian dihisap tuan, dihisap ni panjang cerita ni, kita pendekkanlah. Selesai dihisap, orang-orang yang selamat dihisap di kalangan golongan ashabul yamin, ya. Tuan-tuan, di padang mahsyar manusia itu akan dikategorikan 4 bahagian, ya. Satu, bighairil hisab, orang yang masuk surga tanpa hisab. Kedua, golongan ashabul yamin, orang yang menerima suratan amal kebajikan sebelah kanan. Yang ketiga, golongan ashabul shimal, orang yang menerima suratan amal di tangan kiri. Dan yang keempat, golongan ashabul a'raf, orang yang amal kebajikan dan amal kejahatan sama banyak, sama timbang 50-50. Buat jahat juga, sembahyang juga. Berjudi juga, sembahyang juga. Jadi kejahatannya 50%, kebaikannya pun 50%, 50-50. Kata ulama, pendek cerita lagi, mereka ini tidak masuk surga dan tidak juga masuk neraka. Sama banyak. Amal ibadah 50, kebaikan, kejahatan pun 50. Kata ustaz, kenapa tak sembahyang? Sembahyang juga ustaz, tapi berjudi ustaz. Mencuri juga, sembahyang juga, 50-50. Hingga kan mereka meniti titian siratul mustaqim. Ini sekarang kita masuk titian siratul mustaqim, sudah ini penutup ni, ya. Mereka meniti titian siratul mustaqim, mundar-mandir ke hujung, ke kanan, ke hujung, tidak masuk surga, tidak masuk neraka. Sebab amalan mereka sama banyak. Akhirnya berapa tahun kemudian, ingat tuan-tuan, tadi kita sebut satu hari di akhirat sama dengan ka'alfi sanatu mimma ta'udun. Satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Berapa tahun kemudian mereka berada di atas titian siratul mustaqim, hingga badan mereka hitam legam karena panasnya api neraka itu. Barulah Allah berkata kepada penduduk syurga, wahai penduduk syurga sekalian, wahai penduduk syurga sekalian, sekiranya kamu menghadiahkan satu pahala saja kepada golongan ashabul a'raf ini, maka aku akan tingkatkan derajat kamu di surga. Tuan-tuan, surga kan banyak tingkat. Yang paling tinggi adalah Jannatul Firdaus, tempat para rasul, para nabi, para syuhada, sahabat-sahabat nabi. Jadi orang yang mendermakan satu pahala saja kepada ashabul a'raf ini adalah orang yang amalannya cuma lebih satu. Contoh begini, pahalanya 51, kejahatannya 49. Luluslah kan? Kalau kita peperiksaan kan, SPM ke apakah, marka lulus, masuk surga. Sebab kebaikannya 51%, kejahatannya 49%, masuk surga. Tapi surga yang paling rendah. Walaupun surga paling rendah, nikmatnya tidak terbanding. Dikalikan 10 dunia ini, 10 kekayaan dunia dikalikan 10, tidak mampu lawan kenikmatan surga yang paling rendah. Itu pun orang yang berada dalam surga paling rendah mengatakan, akulah yang paling nikmat sekali, akulah yang paling banyak nikmat, padahal dia berada di surga yang paling rendah. Maka mereka itulah yang bagi satu pahala kepada golongan ashabul a'raf. Akhirnya ashabul a'raf pun dapatlah 51 pahala, dan semua akhirnya masuk dalam surga. Coba pajam-pajam mata, apakah kita di golongan mana kita? Kalau golongan ashabul a'raf pun alhamdulillah, syukurlah banyak-banyak kerana tak masuk neraka. Ya Allah, neraka jangan kita. Ada yang setengah saya dengar, tak apalah ustaz, neraka sudah penuh, kami tak masuk, sudah penuh. Kalaulah ditakdirkan 7 lapis langit itu dimasukkan ke dalam neraka, masih kosong lagi neraka. 7 lapis langit, tahu langit itu macam mana besarnya? Ya, tebalnya saja pun 500 tahun perjalanan, tebal. 500 tahun perjalanan ukuran akhirat, bukan dunia. Satu tebalnya 500 tahun perjalanan kali 7, berapa tebalnya langit itu. Masuk dalam neraka, masih kosong neraka. Dalaman neraka itu dalam satu hadis yang saya diceritakan oleh Nabi, ketika Nabi dan para sahabat tengah duduk-duduk macam kita lah, tiba-tiba Nabi dan para sahabat terdengar dentuman yang sangat kuat. Dung. Wallahu alam macam mana bentuk ini dicerita dalam hadis, ya. Satu dentuman yang sangat kuat. Nabi bertanya dengan para sahabat, kamu tahu bunyi apakah itu? Kata sahabat, Allah dan Rasul lebih mengetahui. Kata Nabi, ketahuilah itulah batu
yang dilemparkan oleh malaikat dari tebing neraka. 70 tahun ukuran akhirat baru sampai ke dasarnya. Nah, 70 tahun ukuran akhirat, batu itu jatuh dengan kelajuan yang sangat laju baru sampai dalamnya neraka itu. Kalaulah kita naik kapal terbang, kita ambil guli, lontar dari tingkap kapal terbang jatuh ke bumi, berapa jam sampai? Ada berapa jam? Taruhlah 1 jam kan? Tinggi kan kapal terbang tu? Nah, ini 70 tahun ukuran akhirat, ka'alfi sanatun mimma ta'udun. Satu hari di akhirat sama dengan ukuran 1000 tahun di dunia. Bayangkanlah. Kan? Dalam, na'udzubillah min zalik, panas hingga api itu bertukar warnanya menjadi hitam, legam. Ya. Okey, yang terakhir. Maka kita semua insya-Allah akan meniti titian Siratul Mustaqim. Kecuali yang tidak meniti titian Siratul Mustaqim adalah orang yang tidak beriman kepada Allah. Mereka terus malaikat angkat masuk dalam neraka. Orang tidak beriman, tidak ada arti, tidak meniti Siratul Mustaqim, terus masuk neraka. Kemudian binatang-binatang musnah, jadi debu. Hanya yang masuk ke dalam neraka ataupun surga adalah di antara hamba Allah, manusia dan jin. Itu saja. Sebab jin pun ada jin Islam, ada jin kafir. Yang beriman pada Allah, yang beriman pada Rasulullah, sahabat Nabi, hidup sampai sekarang di kalangan jin. Sebab umur jin panjang, 1000 tahun, 2000 tahun umur jin. Jadi ada sahabat Nabi di kalangan jin masih hidup sampai sekarang, kata para alim ulama. Sebab jin umurnya panjang. Jin, ya, yang beriman. Okey, pendek cerita. Maka kita akan di titian Siratul Mustaqim, ini penutup plan ya. Kita akan melalui 7 kantara. Ini penutup. Ya, 7 kantara. 7 roblok, 7 persinggahan. Contohlah kita dari Sendakan ke KK berapa kali roblok? Tapi sekarang ini cuma 1 tuan, tinggal ditelupit saja kan? Dan dulu banyak. Tapi andai taruhlah 7 lah roblok dari Sendakan ke KK, kita katalah 7 roblok. Sebab titian Siratul Mustaqim 7 kantara. Kata ulama itu 7 roblok. Roblok yang pertama, ini nak tanya. Ya, pertama sekali yang ditanya oleh malaikat kita menempuh roblok itu adalah tentang keimanan kita kepada Allah, syahadah kita. Kita sudah contoh ini yang selamat nih, yang selamat ataupun yang dapat meniti Siratul Mustaqim adalah orang-orang yang beriman walaupun imannya sebesar zarrah. Bahasa zarrah. Tahu macam mana bentuk zarrah? Ambil pasir itu, belah 1000 jadi zarrah. Begitu, halus. Ada imannya sedikit, dia terdapat meniti Siratul Mustaqim. Mengikut iman masing-masing tidak sama. Saya nak ceritakanlah bagaimana PL orang meniti Siratul Mustaqim. Orang yang muqarrabin, yang dekat dengan Allah, para rasul, para nabi, syuhada, mereka seperti sepantas kilat. Nampak kilat kan? Syup, syup gitu. Terus sampai ke tebing surga. Kemudian yang kedua laju adalah kelajuannya seperti burung yang paling laju terbang, begitu. Ada yang meniti Siratul Mustaqim seperti kuda yang sangat pantas berlari, laju, mengikut iman masing-masing. Ada yang seperti orang berlari, kelajuan. Ada seperti berjalan, ada yang merangkak-rangkak. Ada yang tiarap, tahu tiarap macam yang askar berlatih itu, begitu. Kenapa? Kerana cahaya. Ini sikit. Sebab titian Siratul Mustaqim kata para alim ulama ya, berdasarkan hadis sahih, gelap gelita. Orang-orang munafik langsung tak ada cahaya. Ingat, orang munafik nampak Islam tapi hatinya tak percaya Islam, ya, mereka macam beriman tapi tak beriman, langsung tak ada cahaya. Maka dia akan panggil, wahai orang beriman, tolong tunggu. Orang beriman pun jual mahal lah ketika itu. Dulu di dunia aku suruh kau datang ke masjid, kau tak mau, kau ejek aku, alimnya kamu ke masjid. Nah, sekarang rasain lu. Begitulah contoh. Rasain lu. Tunggu akhirnya bila dia melangkah ke titian Siratul Mustaqim, jatuh ke neraka. Kerana hadis yang sahih, hadis Muslim mengatakan titian Siratul Mustaqim itu nipis seperti rambut yang dibelah 7. Ini hadis sahih ni. Ini bukan kata orang tua-tua. Hadis saya Muslim. Seperti rambut dibelah 7, tajam seperti pedang. Bayangkanlah, boleh jalan ke?
Orang yang latihan di dunia ikut sukan yang berdiri di atas tali pun sampai sana tak mampu. Tapi Allah bagi hadiah kepada orang beriman berdasarkan cahaya. Ikut iman masing-masing, ada yang cahayanya sebesar kuku ibu jari kaki. Besar ke tu? Cahaya. Sekarang kita nak bayangkan tuan-tuan, mati karam, mati lampu di kampung ni lah, kampung Karamting Baru. Kita ada lampu suluh, kecil lampu suluh. Macam ibu kuku jari ni. Bolehkah kita berlari? Kecil, tak berapa nampak. Kita akan merangkak-rangkak, takut terlanggar kereta orang, takut terlanggar lubang kan? Begitulah. Sebab titian Siratal Mustaqim, contoh ini titian Siratal Mustaqim, di bawah ni adalah api neraka yang menjulang-julang, mengait-ngait orang di atas tu. Sebab itu yang lampunya cahaya sikit, cahaya itu tuan iman kita. Iman sikit sebesar zarah, kecil cahaya, dia akan merangkak-rangkak macam askar tu. Perlahan-lahan 100 tahun baru sampai ke syurga. Sampai di tebing syurga, hitam legam badannya. Hitam, bukan macam orang negro, bukan, lebih hitam dari itu. Terbakar kulitnya, panas di neraka. Ada yang berjalan, dia mau langkah laju tak boleh langkah, tak boleh, kerana imannya nipis. Maka lalu dia berjalan, sekejap dia terjatuh, sekejap bangun lagi, berjalan lagi. Kemudian ada yang seperti berlari. Ini bagus sikit, lari, orang jogging, lari, selamat sikit, alhamdulillah, kerana cahaya banyak. Dan ada yang seperti disebut tadi, kuda yang laju adalah cahaya besar, macam seperti bukit. Bayangkanlah, bila cahaya kita besar, iman kita kuat, titian Siratal Mustaqim yang nipis menjadi besar, kata ulama, seperti padang, seperti satu padang yang luas. Pandangan orang beriman berdasarkan cahaya yang ada padanya, titian Siratal Mustaqim yang nipis itu menjadi lebar karena imannya. Dan Nabi Muhammad, Nabi kita yang kita sayangi, berada di hujung titian Siratal Mustaqim, berdoa kepada Allah, salimna ya Allah, salimna ya Allah, selamatkan umatku ya Allah, selamatkan umatku, salimna ya ummati, salimna, selamatkan umatku ya Allah. Berdoa Nabi, hingga kan ada yang sudah hampir-hampir sampai, kerana imannya lemah, jatuh ke dalam. Nabi menangis. Dan Nabi ketika itulah memberi syafaat pada umat-umatnya yang terpilih. Bagi syafaat, bagi syafaat. Dan di kiri kanan titian Siratal Mustaqim itu, kata para alim ulama, ada amalan-amalan kita. Di antaranya dua, amalan silaturrahim dan amalan amanah. Siapa yang ketika di dunia dia amanah, maka amanah itu akan membantunya daripada tergelincir di titian Siratal Mustaqim. Dan siapa yang di dunia dia wujudkan silaturrahim, tidak putuskan silaturrahim, berkasih sayang dengan keluarga, adik-beradik, tak putus, tak bergaduh, maka silaturrahim akan mengirit, membantunya untuk berjalan di titian Siratal Mustaqim sampai ke hujungnya tuan-tuan, sampai ke hujung titian Mustaqim. Dan saya sebut tadi 7 kantara, ya, belum habis. Pertanyaan pertama ditanya pasal syahadah, Islam, beriman, alhamdulillah, lalu lipas. Yang kedua ditanya pasal sembahyangnya. Ini ringkas-ringkasnya. Ditanya sembahyang, apakah ada sembahyang? Alhamdulillah ada sembahyang 5 waktu, tapi sembahyangnya banyak bocor, banyak lubang-lubang sebab tak khusyuk, lalai. Maka malaikat tanya, apakah hamba Allah ini ada bersembahyang sunat seperti sunat ba'diyah, qabliyah? Ada. Dicampur-campur? Alhamdulillah. Kelemahan, kecacatan, lubang-lubang yang ada dalam salat fardu ditampal dengan salat sunat, selamat dia dalam roblok yang kedua. Jalan lagi, masuk ke roblok yang ketiga. Roblok yang ketiga tanya pasal puasa. Tiup puasanya Ramadan, alhamdulillah, tapi hanya puasa menahan lapar dan dahaga. Yang lain tak jaga. Mari banyak lubang, belum lepas. Malaikat tanya, apakah hamba Allah ni ada buat amalan puasa-puasa sunat? Ada. Iaitu puasa sunat Syawal 6 hari kan? Isnin Kamis ditampal, selamat dia. Alhamdulillah, jalan terus. Jalan happy. Tiba-tiba roblok yang keberapa? Keempat. Ditanya dia pasal zakat. Alhamdulillah, asal ada zakat fitrah dia bayar, dia tak macam-macam, dia tak komplain. Selamat lagi dia tuan-tuan. Pendek cerita, jalan terus, gembira dia. Titian Siratal Mustaqim. Yang ke-5, ditanya dia pasal apa? Pasal haji. Ditanya dia pasal haji, bagaimana keadaannya? Pernahkah dia menunaikan haji? Pernah, alhamdulillah. Malaikat tanya, engkau pernah menunaikan haji? Tak pernah, wahai malaikat, kerana aku miskin. Aku ada niat. Ada niat.
Ada mereka ada, tapi tak pernah pergi, selamat. Orang yang ada niat tapi tak mampu naik haji kerana masalah kewangan tak cukup, kesihatan, tapi ada niat, selamat. Jadi tuan-tuan, mulai malam ini saya dan tuan-tuan pasang niat. Ya Allah, aku naik haji, tapi kita naik haji tapi tak ada duit. Adapun yang sudah ada duit, dikumpul tabung haji 15 tahun baru gilirannya. Sebelum 15 tahun sudah meninggal dunia. Ada niat, selamat. Lepas dia jalan lagi. Yang seterusnya, yang keberapa? Keenam. Ditanya pasal wuduk dan juga mandi hadas besar, junub. Apakah mandi hadas besarnya betul? Mungkin wuduk betul, alhamdulillah, wuduk ngam sempurna, ikut rukun. Bab mandi hadas banyak gagal. Tuan-tuan, laki-laki dan perempuan mandi hadas besar, atau mandi hadas besar ya, mandi junub, hendaklah yang lain-lain itu kita ratakan. Di antara rukunnya meratakan air ke seluruh badan. Dan untuk meratakan air ke seluruh badan, syaratnya mesti duduk mencangkung untuk bagian dubur. Kalau kita mandi siap tak duduk mencangkung, dubur tu tak rata. Ini ulama fiqah mengatakan. Ulama fiqah. Kalau kita mandi hadas berdiri saja, tidak duduk, dubur kita tu tidak rata air. Jadi tidak sempurna rukunnya. Sebab di antara rukunnya meratakan air ke seluruh badan, niat dan meratakan air. Sempurna, alhamdulillah, dia sudah dengar kuliah di masjid, dia sudah mulakan mandi hadas, duduk, lalu yang terakhir, ini yang terakhir. Yang ketujuh, banyak yang terlepas di sini. Yang ketujuh ini ditanya dia tentang apa? Tentang apakah selama dia hidup di dunia ini dia pernah menganiaya orang, dia pernah memfitnah orang, dia pernah mengumpat orang, dia pernah tuduh orang itu, tuduh orang ini, pernah tak? Ini banyak gagal. Tak boleh cakap. Maka inilah yang banyak jatuh. Ini yang di hujung-hujung ni yang saya sebut tadi. Kata Nabi, ummati, mari sini. Tiba-tiba masuk. Kerana pertanyaan terakhir, dia gagal. Tapi kalau selamat juga, dia tak fitnah orang. Kalau dia fitnah pun dia minta maaf. Tuan, dulu saya pernah cakap, kau punya hidung tu kemik. Contoh. Kulitmu hitam lah, Tuan, dulu aku cakap, sekarang aku minta maaf ya. Jadi kalau untuk aku maafkan kau, tak apalah. Ni kali jangan cakap lagi, okey, terima kasih. Tapi kalau tampal tak, pak, rupanya dulu kau cakap aku kulitku hitam, habis, terimalah. Tamparan itu terampun dosa kita. Selamat kita tuan-tuan, maka kaki kita melangkah ke mana? Ke pintu syurga. Next time kita akan ceritakan tentang syurga. Jadi cukup setakat itu. Untuk mengatakan tuan-tuan, panjangnya titian Siratul Mustaqim ini, kata para alim ulama, 15.000 tahun perjalanan, 5.000 tahun mendatar, 5.000 tahun mendaki, dan 5.000 tahun menurun. Jadi 15.000 tahun perjalanan. Ya, jadi cukup setakat itu buat malam ni, insya-Allah. Mudah-mudahan saya dan tuan-tuan yang hadir dapat manfaat bersama. Yang benar itu datang daripada Allah SWT, dan yang salah dan silap tentulah datang daripada kelemahan saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf ya. Sekiranya terkasar bahasa, tersilap kata. Kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika, wal asri innal insana lafii khusr.